Eduka yobomo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka cholide ilikuwa tukachirangi cha Crown Paints eyure company nambe yemo eyo korose chirangi meyense yiga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoro isya ebintu biliya bikomanya seyeka ngo kwanira chirangi echo boyiko chire chichi brand ao echo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao punabono mbabwata chirangi cyo gwakwa imeye nyumba iziko ye nyumba chire chikomentera nibwa amavuta yani oil na buigo chiriya chia mache inyuranga chirangi chiga nigo chiri korwase chire chiri guririke iriya gatigati wekari guri iriya bantabati buigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo gwochoganya chirangi wekabunuragani gwochoganire erangiriga aseduke yiga ya Uhuru Superstores nabo kwegena muna ekale aho watagete nigo kwayanyora gwikirano tutarire rero eriwe nyorere abamanyi naboigo enekenga enyumba yao use hasomanyete use chire chebiasara nchibwa tokorekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego tokase enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo musongo eywerangene duka ya Safaricom Mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyure angene bengi ya Credit Bank asamange bakire simgwetera seti namba chabo 0111161500. Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Najua mimi natagomana nyumbani. Sawa, subiri. Niache subiri. Wewe ndio umesababisha yote haya. Hebu subiri. Unataka kufanya ukimbilia kwa kitu gani? Wewe na utaratibu bure. Wangu na wewe mbona unaita? Tulia basi wangu. Wewe umekimbia mpumbavu mkubwa. Wewe kama mwanamke unajiamini kwa nini umekimbia? Na wewe kunifanya hivyo mimi kabisa? Nisamee kwa hiyo. Subiri kwanza. Nikuelezee ukweli. Unieleza nini na kuuliza unieleza nini? Sasa wewe unaona. Unieleza nini sijui mimi ninakoma. Unieleza nini Life got better. Potuko wa 19 mutinyoka no mwaka chiri 2025 mwancho muregereria boirire buya ekine kionga chinsa inye weekend kurupo gatagati bo mocho bosongo havira kariri kuri studio ya kabere nera gongonya kone kya buna chibiche chigana marogingo ikirachire asenchira ere yobo ikirano na inchenga trenu nyaboga ikaranso ikitoko manye gati yari abirega kone kiwa kurwa imena isiko yorogongo rwa gusigo ikirachi count chonsi emerongene na isano na ibere chinsi ya Kenya. Na togo chaka kionga chinsa nyobo tukobwiga togo chaka korwa se county ya Nyamira abo asaba menyi be ward ya Kimera igotoka ebunge ya Kitutu Masaba beso kirie na kumwegerera omoske enokokero na kotebanere babwate buno monogerwe serikali gosebwe bunge ya county ya Nyamira kokwana omugasorero nigo abamenyi abo bamomochire mosensa bwe county ya Nyamira omoske okongo omugeni asikiri bako momoche buna nero gendete koenekia usinero gendete kuigereria ogwataneka okorgendete konekiwa ase ebunge ye county ya Nyamira asibona bamoso bamobore kwesekia teneni na gokwanira igori omoske Thaddeus Nyabaro bunenchire yemo yokoreta oboene ase county ya Nyamira roboteru ase enchire bwekira no yominto fatike ya Disemba.
Ababenyi bomuchie okemera uyo toka imeye wodi ya Kemera ebunge ya Kitutu Masaba county ya Nyamira nigorero besokire na gukwanira igoro y'oburai bwa Kitutu Masaba asebarurekanire kumomochia umuseneta bwa county ya Nyamira Omoske Okongo Omogeni ase okogenderera kubaraga ebyara nonyana ase kirugokeria babwate kya obospika Itane ngurwa Bill Kunyachoti, chairman ya matatu SNSM ya Kemera, kurwa Kitutu Masaba constituency, Nyamira county. Nje wana aliko kwanera igoro yesegi ere Nyamira, yomu speaker na senator. Senator Okongo Omogeni. Mbobe kiabwate ne speaker yeito Okero, kwa sababu omoligirie esegi yomurwanire matuka mange. Ntomanye tinga Okongo no baseneta akoligia no bogaba na akoligia usino bo speaker asa marieta kwa sabino ko kusabulesi njoko sababu ane gotia soko mugeni Okongo kera ariko chetu bali ko saba chukura na batu egene tenga no muntu mulai bona kiroge ka kubunia omwana eno kwokero obo speaker na butoire buna abantu bakitutu Kakinche nari gusaba ubwanjani boirane Nyamira batokorere gasi ekyera kuna bono yo minto matianyaka riboja nto basa kwerore kaninga etuguchagete kwebagana na guchaka kongorana aiga bamuburirie litangani erebuno moseneta bwe county ya Nyamira osoka teneni na gukwanira amang'ana Atadias Nyabaro oyunere ore omondogeri bwe bunge ya Nyamira gose na bete gagwetikia emirimo litangani puna omo MCA tane ngorusaka mase kurtemera kubyaye binge gotoko bingwase sene yani asa matanga ekerokia Nyamira ali toko yunge ekerokia no kere Nyamira igalia agwenerete kogenda konya abana abaminta ba musie bangani tinkwa agenda abayuwanani Ikyata gochera tarani ere sabagere abanyamira ngamo chando kyoro mugatorwanerio mweshimiwa daktari Dr. Mbati mukaire kerugeki oyore Nyamira magotebo karikweba kaiga ali ng'anero mu speaker na alisaineti akamana kutangase kerugeki agachorwa asobo speaker twale gusaba orangere mukutano gotege kwano mukutano kwa matanga bwa banyane basireire oche mugaso goregeti no Nyamira kurema orangeri abantu obagotebe naki Okero ninkia korete chibesali ende chiasembuli ni problem nereri okomominyoke chingaki echecho ebaburirie aba MCA bande korwase bunge eyo yabo Kitutu bwa Masaba pona nerebu yagocha mona gutarira amo na kugenderera kumwigerera omospika Enoch Okero Mose Josephat muyoboru we bunge ya Kitutu Masaba no tuachira somogando monene tugikeria egekore kiabere gya Nyamira aiga seneti saba ya etire senior abeire gakoba SSA yemo tuasiru kumanga ningi kere program mere agekore meroberi abere gakoba Nyamira etari boronge bitombiro bifere cyabwe ndogocha abere gagosegana n'abantu mbaro none ncho obeire gako ligererio mu Kitutu mono bone twatenera buno mu Kitutu tokoboria aye senator senior yale ukonerio moiso aba MCA baito bakorwo Kitutu muisimiwa Matinga muisimiwa Riech umuisimiwa Nyameino na alego sabanga monogeto korumanga alego sabanga mochamo ina bana baito doreredi mochamo tokwana manganaya lituto divende karogi to Nyamira kyo bo speaker hekora kikyo katubwate kingo reporter Getembe inche Fatigad Kisemba na igatia bamenyi be county ya Nyamira nigo besokire na kuboria abarai abachore ime county ya Nyamira gochakira mu governor mo senator abajumbe mu women rep na boy MCA ko bakora amagenda buna babarite chira chinga kitira chechi campaign go kwana na Getembe mu gasorero niga bamenyi abo bamumochire mo senator be county ya Nyamira Omoske Okongo Omogeni ase kiri bagoteba buna nero ogendeta kwenekya ogwatanenekana ase serikali ye bunge ose serikali ye county Nyamira ase agotumeka egatia BMC gwatana na ebunge ya Nyamira oborai nigo boro buyekeroe amasikani arororo omorai omoke asiko omorai omonene
gekogera mambi no choe gwobora yobe kero geke kyo gabana no kegu to konyara igo netete amasikani amanene gekogera no omonto ekerare aikaransta asa abanto ime karocho omonto mwabakora agakorana nigara akore buya gwetani orionde lakini gakoegwa nonyene rikondo sinyugukwana igo nche gentekerene na ngoteba tiga abantu batwara amasikani na iguru bobesane kera konya kumnyokie gavana ntomo etibo gavana etwa tobo senate obwa musinyire tigaira nenka naende egente ga konya kumnyokie gavana boire takaga nganto jeto tomo morembe igabona konya kumnyokie gavana igo tutete komoseri kurunyamira pi egera gendeka wetabuna abantu bari basarie county anda atige gutumia ba musie bande arangeria abantu bose piguna twa mochorete egera batokorire gasi egenta tabirite nambe yemo nobogengi okongo ntete komotebiga kirio gosimekana kiokogesa buno goitanya ribo naye nabogocha goitwa ekiagera togokora egento oganio ogese tokogesa onye gogoito yominto nore kaine yaiteta peri ase ng'encho yenda mwama okonga akoreta abarai baito bonsi baikaranse bonsi abaemusie bonsi egabana yaito egere baroro omochanda asore batebani kobwa gochikona goete saba seneta bande onya kobagenga ng'a nyaribo nomobe nyaribo tari mobe mwancho muriya tutigate ase kaunti Nyamira nigo mwana siasa nabo igo omwakiri aserieta Philemon Morara Piemu oyibo igo omerete ekero kyo boseneta mi kaunti Nyamira amate esokire na goteba egatiye bintu byose okungusana na okone kogendete kweni kyo kaunti Nyamira nigo yo kubagwa gwechibesa okwaretire okungusana na egatiya ba MC nabo igo serikali ye kaunti Nyamira kokwana kure bunge West Mogrango Morara nigo amuragire ke ekiara omoseneta we kaunti Nyamira omoske okongo mugeni asa muborire akore boikiranu egasiaya eria chorrete na ate watana na abantu be kaunti ya Nyamira robotoru no minto fatga digisemba Omo seneta bwe kaunti ya Nyamira omoske Eric Okongo omugeni ogendereire komochigwa ase ogosinywa kubaigwanani aba MCA agokora omuchando oyogendete kwenekiwa imeye bunke ye kaunti ya Nyamira ekibono yatebekanire omuchando oyo nechibesa echo basinyirwe kuigwanana kogara chibesa karo chingo chaiga chiasira ntosuke bono origererie ebitine ebitobwata abono noane ne county assembly ebitine biri igoro yake igoro yaino osomo gaga jama igoro yaino nga bono bakorwanira igoro ya mwananchi ekibakorwanira mumanyete nechibesa echi necheito igegasi ya seneta nokorenda chibesa cy'omwananchi seneta teko kuna besa egasi ya nokorigere lakini the moment yoga kwanyoranga ande mwara kunanire ne gavana ende yara kunire KMCA ono ntokonyara gukwana ayaiga no mwana siasa Philemon Morara Apiemi oyobwate obote ase kirugo kyo boseneta bwa Nyamira ikiate biribuna omuchando monene ore ase county ya Nyamira boigo nogutamurika buya chibesa chia chigocha ase county ya Nyamira egento nonyena bukyare maririe amagenderero amange akyo abwenerete goikiraniwa erio akinie county ya Nyamira abantu babugate chinguru no manyoba nene bakoenda county assembly na babo chibarosia machike county assembly vuye enje kende igora ari nkorosia onyore twarosi ye county yeito yarabire se lakini kogo chanka kwanyoranga kurukonati paka maatanya bite no mosunte nechibesa chigocha the financial yeyemo kune bana to kwana 5.7 billion ngasi kichigo kora oranda nyageta aria norwari ora kende nkei igona kingo tebanga obo kontu bugate iga square
nase eng'encho ye Senate. Gukwana Chingaki baumirana amo na batiotereri b'ekiyomba cy'oburari kurwase bunge ya West Mugirango abo bahitanitie kimya isatu nigo banyara kurwa ogosaba gucyase bare budanere buya gusegeta abatabange kubwata ibibande nabo igo gutarira amo posyo buko mubwatia umuske Fred Matiang'i oyo okabeire umuwaziri umukuru bw'oburendi bwaime posyo bweganga yaye yokuriya ekerogo ky'oburai obarene wense asobochori obonene bore bosyo bamona twate ataribo ya nentoroche asensero mwete Matiang'i nengoja target 100% abagusikia tubwatirane to support Matiang'i to work under in hand taribo Chingaki echecho nigo anene ekerenkererio kyomoske Viremoni Apiemi yokubabwatukira amatunda ya kuranda bakwanira engane yiga asubwaime na enchira erira chikokonya abanyamira kwene kyabona ngogendereria barebuya asubugima bwabo ritiko gochase erinde shote sese mukisa mukina statenete abantu bagenderenge urigero yigusi emeti yokoroche lakini bono goto tena ki mutakonetera litunda kuwa usange ndiyo we decided to come up with amangana passion in the passion yeye kubegete muondo garia we have a company litunda bono poegwa abu elikuwa makeroli amire akesini we have the proposals kilo na contract echigo tokonya amatunda yonsi ipimo kwegwa nabwate chiro Hinko reporter getembe kurwase kinyore kiga kya Nyamaiya ekyo kegotuka imeye ward ya Nyamaiya ebunge ya West Mugirango county ya Nyamira Nchefatkad Gisemba na ikiombekiria gyokoba mabaga gyokurwa mabaga gocha saboro kiwa anene mono gocha City University na boigo college ya KUSSIPS nigo gyakane chinguma buna umutanda obo nigo oberi kogotwara omochando ase abarokiwa baberi bagwetera makungu chinga kitiri bagochora chikosi na boigo University chiri batagete gokwana kurwa ensemo ya Nyamache gotoka ibunge abase county ya Kisii nigo omosomo Daktari Samuel Siringi esokire na kuboria abarokiwa bonsi bari bakorete amatemu yekirasi yekomina kabiri na konyora igrade gyo kwenda University na boyo college kogendera goichora chikosi na boyo korigia chikosi chingiya na boyo University chiri batagite bunenchera yamo yo kwetwaryo konyora amabaga as University na boyo college. As a matter of fact, applications are going on very smoothly and day and night students are applying. So we do not have any issue with the system failure or downtime. Yeah, at least if there was, you would have had, the country would have had. But from where we are, all the applications are going on very well. We started, if you remember, we started with phase A, which was diploma, TVET institutions, KMTC and TTCs. We finished that, we released the placement results. And now we are on the phase 2, which is primarily targeting university or degree applicants. But even then, we have still allowed the portal to accept those who missed or those who may not have applied for the first phase to also apply now in the second phase. So the system is perfect. We dispatched staff, officers from the headquarters into all areas of the country, all the 47 counties, institutions or universities, TVET institutions, and even Huduma centers. And these officers are supporting parents, they are supporting guardians and students to apply so that they can not be left outside. Leo tumechangamka vizuri, tumeona la sana tunamshukuru mwenye amelete hii induction hapa Daktari Siringi kwa kuleta wageni kutoka KUSSEP na wale wa Higher Loans Board kufundisha watoto wetu vile watajiunga na university mwaka huu na tena vile wanastahili kujaza form za kupata pesa za help ambazo zitawasaidia kujiendeleza shuleni wakati watajiunga
na vyuo vikuu vya Kenya hapa. So kwa KUSSIPS mimi venye niliapply ilikuwa tu sawa, kila kitu kilikuwa tu sawa kwa wenye wameapply na wamepata challenges. Wanaweza ongea na watu wa KUSSIPS wawasaidie, so wakiwasaidia kila mtu asaidike. Kishasaidika kila kitu kitakuwa sawa. Lakini for me kila kitu kimekuwa sawa, so nangojea hiyo application ikuwe processed, alafu ndio nikuwe placed university, tuendelee na masomo, tusaidike kwa wengine. Na kwangu sasa, kwa wengine nawaambia wajaribu, mwenye hajapata asaidike, guidance asaidike. Mimi hii ya kuapply nilikuwa na challenge. Unaona kulikuwa na challenge ya pesa, so lazima utumike pesa then you apply. So kulikuwa na shida like, yani nilikuwa nafikiria, so I'm not going to university, siwezi apply standard university, so I'm going to stay, ninaenda kukaa hapa nje. Lakini dada alijaribu akatafuta pesa nika apply. Na hii program wameleta hapa, wenye walileta na washukuru kwa sababu wameweza kutusaidia, wametupia guidelines then tunaweza apply and hizo loans za kupewa shule. Na mujumbe w'ibunge ya Matungulu Omoske Stephen Mure ni gwabiro yo wangoiga gukwanera okungusana uko gendete kwene kiwa ase serikali nene na boigo chi serikali chechi county anene mono igoro yo moroberi OCDF. Omoske Mule ni gwa muchire kagambiro na goteba ni go kiarwete okona chakore maminche yeri chiko igoro yo yekiganche kyo gya CDF asatebre ni go ikiganche kyo kirache gotigara asa bajumbe na tirigo na tikirigo chagotenenerwa na bagavana buna konye ikigambiro kya takire konacha. As an advocate and strong supporter of National Government Constituency Development Fund, formerly known as CDF, I want to tell Kenyans to stop the fears of allegation that NCDF can be taken to counties. We as members of parliament, we are very clear. We are white as yolk. We are white as snow in our mind. We are going to enshrine CDF into the constitution. And you are aware, I'm one of the proposers of that bill. I'm one of the drafters of the bill to be enshrined in the constitution. I can tell you and assure you it will be enshrined in the constitution through parliamentary process to make sure that we safeguard this money. And it's unfortunate this era, after 22 years of CDF, you can see what CDF has done to our infrastructure in schools. You can see what CDF did when we were allowed to do health centers and dispensary. Let me ask whoever is saying that this money should go to the counties. Are we devolving money to counties to be misused the way we can see money being misused? 10, 15 years of devolution, counties were entitled to make sure that at least every school have ECD classrooms. Show me, after 10 years, how many ECD classrooms they have done. As we can show, are all completely new secondary school, are all completely primary school using CDF. So, I want to put record very clear. We know the messenger, we know the proposer, and we know the intention. We, as members of parliament, we are not going to allow CDF to be taken to counties. And that is the voice of Kenyans. We cannot rely on the voice of individuals. And if you have lost direction and favor with Kenyans, leave Kenyans alone. I'm sorry, leave Kenyans alone. We are not going to relent, and we are not going to allow CDF to be taken to court. Na togoska vosioni go AMC kurekia makiriga Democratic Action Party anemono kure county ya Trans Nzoia besokire na kumwegerera umugavana we county ya Trans Nzoia Omoske George Natembeya magega ya Senator Jackson Mandago we county ya Uasin Gishu na boigo Samson Cherargei we county ya Nandi wesoke na kumumocho Omoske Natembeya asibate buna osasibate bire nigo abwate obugisako aba AMC abo nigo batebire buna andete yo Natembeya gucha na nigo barachi kumwegera takwa isiko ya bisi buna konye abaseneta abo bariganiri aburitangani. Natembeya is our leader. We trust him. He has dignity.
He is a man who is not a thief. He is a man who has a vision for Mlembe Nation. Natembeya as a voice, he is speaking what has not been spoken by other leaders for the last 25 years. We are standing with Natembeya, na sisi tunaambia ule Senator Charegei na yule Senator wa Nandi anaitwa Mandago. We have very strong issues ambazo yafaa wao wanaongelea. The government system has failed. Tell President William Ruto that SHA is not working. Tell him that CBC is not functioning. Tell them that the Kenyans are sleeping hungry because of the high taxes that they have impounded on the people. We are not going to allow busybodies, people from outside Western region, to attack one of our leaders. We love our leaders, and Natembeya is one of them. And we want to thank God for giving us Natembeya from Western. That he has come out strongly to tell people that if we want to survive and actually be competitive with the other regions in this Kenya, then we have to be united. Natembeya is not talking about Mambaya tribes. He's actually wanting to unite anybody. It doesn't matter which tribe you are coming from. So long as you are a resident of Western, you are a person who stays in Western, you want to speak in one voice. And that is what Natembeya is articulating. And now we are saying those people who are attacking Natembeya, those who are actually articulating that Natembeya should be impeached, they have lost the direction. And the mambo ya impeachment is done by members of county assembly. And the Trans Nzoia members of county assembly have no problem, have no issues with Natembeya. Yeah. In fact, they are calling Natembeya as their first heroes in the county government. So let us actually allow Natembeya to work. Let us allow Natembeya to unite the people of Western. Na kera embure gendete gotwa anamone embure nyingi gendete gotwa chinsemo imeyensi ya Kenya nigo abamenyi naboigo abanjirira bechiro ya soko mjinga igotoke county ya Isiolo besokire na korera emagaye embure nyingi gotwa asayo yeirete etoigo nyingi ase chinyomba chinyingi cyabete chigosombo naboigo enibe nyingi yabete ke gosombo sabantu babete bagosiria enibo yabo abantu gwetana chimibere nigo babete bagosiria chinyomba cyabo gose ase batigete batabwati obomenya gukwana umugaso rero niga bamenya baburi serikali ya county ya Isiolo kubakonya anene mono kubagakira kidara cyagose uburaro asegatie chindo chime county yo naboigo kubakonya kubarosira emetaro eyo rache gukonya gwetia amache na kukonya gukora etoigo iyo. Jana usiku imetokea mvua ambayo hatukuweza kuelewa ilitoka saidi gani. Laga imefika hapa nimeweza kuweka hasara ya mamilioni ya pesa. Shinda ya hapa Isiolo ni drainage, hakuna drainage. So tunapaswa tutengenezewe ili watu wasipate hasara nyingine kama hii. Biashara ya hoteli, masufuria, vikombe, sahani, mimi hakuna kitu nimeachiwa, zote zilienda. Hata ukiniangalia vile niko na matope. Maji ya kajaa yakaanza kuingia kwa manyumba na kukawa na uharibifu mkubwa sana. Maji haya yalikuja kwa vishindo sana, ni kwa sababu imebeba vitu za watu, imeingia kwa maduka, imeharibu vitu. Kwa hiyo kuna mtu angeweza kuingia hapa sababu maji ilikuwa inakuja kwa kasi sana kutoka pande za juu huko. Kwa hivyo sasa wakati nimekuta chakula yote liko maji, sijui nitaanza wapi, sijui nitafanya nini. Kitu tungesema serikali, kwa sababu tunajua kuna pesa inatengwa ya dharura, ya dharura ya kusaidia maskini. Hiyo pesa tunataka wakuja watusaidie sisi hapa soko mjinga. Wikiraga bumancho muri Gatembe TV nongo twikire mwero ase kionga gusa nongo twikire mwero ekionga chinsa iber na bwego chinsa nyekyo botuko bwarero anana mono ritikeria Jumamosi gose kionga weekend ukwiranira buyayo mwancho muri gerera kwirire getambukiro kyago kwabere go kubwata emirobiri yonse ya Gatembe TV kurubwaga kiete wikira chinsa chigana bwego genda no moyo yoyo na ongendere go chora Gatembe TV ase kionga amangana maye na bwego emirobiri yonse ikogochira ase embyo bari kwitwa amangana bali kigetambukiro kyabo na kubukora emirimo yabo bya asbatwariganire gati yari naberege ngo komanya tingo batiga magega na ino ngo bayiranire abya ncenga treni nyabuga habira karire ku studio ya kabire twense ya moto akoganire botukuboro bya nabo igotoko tebanga happy Easter barimo kugenda ekansari tukore ange munyare ko bamugo tusabirana bye bye tumiranire tukore ange.
Uhuru Superstores nero eduka asorgo ngurigarua South Nyanza ya Nchere amone company ya mabati Rolling Mills yuko ya bwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achabwirigirie amabati anda usialia utagete showroom yeto nigo enkale eyuerengia na boigo ekogokiriso yao chingaki ogoswasa yiga kurigiriria amabati yiga ntobwate team Tembo abo bagokora imirimo ase showroom yiga babwate chingoro chingiye chugo kwarigania na boigo cyo tebererie kende gensi uraganie bagotebererie company ya mabati Rolling Mills iko babwate amabati chingenjo ao ayuare ye chikala ao na boigo ayuiga bwate chi profile net gauges ao unabono babwate normal corrugated na boigo box corrugated asibigo babwate Dumrang ayuare aye chigage emerongetato asama mabati alia ye chigage emerongibire na isato babwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross na boigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chana Roman Jinko na boigo web design babwate ligani kabwate chikala bunabonelia Chaco Grey, Brick Red, Tile Red, Maroon, Sky Blue na boigo na green ubutambe bwe mabwate liga niko bokolengana amo nukonyagwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo ochkunyara kabo gutumika chingagicho gwakeranya mabati liga ase nyumba yao tutari rero ase Uhuru MRM showroom onyare kabo gokwerera amabati yu akomenya segeka ayo uchane warrant na boigo ayo urakoberwa kasure asobwango eduke yiga ya Uhuru Superstores yego toka se enyumba ya Uhuru Complex imiyumucho yigo busongo iyo erangene duka ya Safaricom boigo ngotoka bari ase nyumba ya JM Towers iyo ere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera sete namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani.